Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir tehlikeli yarışta daha birlikteyiz. Süper kahramanlarımız çok ilginç bir yarış yapacak. Uçaklarla araba taşıma yarışı yapacaklar. En fazla arabayı taşıyan yarışı kazanacak. İlk yarışmacılar geçenki yarışın birincileri Demir Adam'la Deadpool arkadaşlar. Ve 3 tane araba bağlamışlar uçaklarına. Yapmaları gereken şey çok basit. Havalanacaklar ve karşıda bir teker var. O tekerin içinden geçip geri dönecekler ve inecekler. Tabi basit dediğime bakmayın. Bu yarışın adı tehlikeli yarış olduğuna göre o kadar da basit değildi. Bakalım başarabilecekler mi? Demir Adam'la Deadpool gidiyorlar. Demir Adam, keşke bir iki araba daha bağlasaydık. Olmaz Deadpool. Bu uçak biraz küçük. Taşıyamayabiliriz. Bunlar bile sallıyor uçağı. Ama gayet iyi gidiyorsun. Dur bakalım, daha yeni başladık. Şu tekerin içinden geçebilirsek belki gerisi kolay olabilir. İşte geçtin, bravo. Ama arabalar fırıl fırıl dönmeye başladı. Haydi dostum. Güzelce iniver şu piste. Arabalar çok sallıyor uçağı. Aşağıya çekiyorlar. Sallanıyoruz dostum, acayip sallanıyoruz hem de. İniyorum. İn. Araba patladı. Kuyruk yanıyor yalnız, kuyruk yanıyor. İniyorum, tekerleri açtım. Haydi dostum, in. Frene bas. Yavaşlamıyor, çok yavaş yavaşlıyor. Niye durmadı bu uçak? Duracaktı ama pist yetmedi. Haydi ya. Demek ki pistin ortasından inmemek gerekiyormuş. Evet Deadpool, pistin başından inseydik buraya gelene kadar durabilirdik herhalde. Evet dostum. Deadpool'la Demir Adam güzel gittiler ama uçak yanmaya başladı ve durduramadılar uçağı. Hadi diğer yarışmacılara geçelim. Şimdi Joker ile Kuzen Joker yarışacak sayın seyirciler. Bir sürü araba bağlamışlar. Ama arabalar minnacık. Joker, bu arabayı nereden buldun? Dünyanın en küçük arabalarını bağlamışsın ama. Bunlar da araba kardeşim. Ne fark eder? Ama 3 tanesini bağlayabildim ya. He, ama orada bir sürü araba var. Evet, onları bağlayamadık. Bunları taşısak yeter herhalde. Joker ile Kuzen Joker gidiyorlar. Aşağıya çekiyor, aşağıya. Haydi kuzen. Yüksel. Ya kocaman uçak minnacık arabaları kaldıramıyor be. 2 tane mi bağlasaydık? Ya olmaz, o zaman bize herkes geçerdi ama. Turboya basıyorum o zaman. Wahoo! İşte gidiyoruz. Yavaş, şimdi tekere toslayacağız ama. Nereden gidiyorsun? Ya tekerin deliğini tutturamadım. Şuradan bir tur atalım. Hop, dönüyoruz. Haydi kuzen, haydi. Tamam, dönelim. Of. Ya bu uçak hiç güzel değilmiş kuzen. Niye bunu seçtin o zaman? Tamam. Bu sefer tekerin içinden geçeceğiz. Ya fırıl dönüyor arabanın biri. Tamam, şimdi geçeceğiz. Hop. Hoppa. Ay. Ne yaptın kuzen? Ya ne oldu? Tepesi aşağı sallanıyoruz. Evet ya, ne oldu be? Takılı kaldık buraya. Evet kuzen, yarasa gibi ters duruyoruz ya. Hadi insene şuradan. Ya nasıl ineyim, takılmış araba. Bakayım. Arabanın 2 tanesi aşağıda. Ama biri yukarıda takılı kalmış tekere. Hay be. Turboya basayım. Yok, hiçbir işe yaramıyor. Şansa bak ya. Armut gibi kaldık burada ya. Of, ne yapacağız? Bekleyelim, belki düşeriz. Ya buradan kurtulsak bile uçak aşağıya çakılacak ama. Ne yapacağız o zaman? Ben atlıyorum o zaman. Buradan bekleyeceğiz akşama kadar. Ben de atlıyorum o zaman. Gidiyorum o zaman. Git o zaman. Ben de geliyorum o zaman. Paraşütüm. Paraşüt. İşte burada. Vay be. Ne güzel bitirecektik yarışı ya. Birinci olma ihtimalim çok yüksekti. Hop. Aha. Uçak da indi işte. Kuzen. Ya uçak tepeme düşüyordu ha. Sen de mi paraşütle atladın? Tabii paraşütle atladım. Biz atladık, uçak aşağıya düştü. Evet kuzen. Haydi gidelim. Ya tamam, bu otobüsü anladım da bu üstü silahlı kamyonet ne oluyor? Bunu anlamadım Venom. Bak şimdi pafuduk tavşan. Otobüs 5 tane otomobil yerine geçiyor.
Bu kamyonette 2 tane otomobil yerine geçiyor. Yani bunları taşıdığımızda 7 tane otomobil taşımış olacağız. Tamam da kaldırabilecek mi bu uçak bunları? Kaldırır. 2 tane motoru var bunun. Hadi bakalım. Sana güveniyorum Pofuduk Tavşan. Bu sefer güveniyorum sana. Tamam o zaman, sen güveniyorsan mesele yok. İşte gidiyoruz. Ha, bir dakika dur. Dur ama Venom, ne oldu? Kamyoneti bağlamamışız ya. Kamyonet kaldı orada. Tamam olsun ya, otobüs yeter bize. Yalnız onu da taşıyamayacağız galiba. Oy, uçağı aşağı çekiyor. Ne güzel 7 tane araba taşımış olacaktık. Ya bırak 7 arabayı, otobüsü taşıyamıyoruz. Kaldır şu otobüsü, hadi kaldır. Hop, uçuyoruz. Yok düşüyoruz ya, düşüyoruz. Au. Tüylü kulak, ne biçim uçak kullanıyorsun ya? Hemen çaktın yere uçağı. Kocaman otobüs bağlarsan olacağı oydu zaten. 5 tane araba yerine geçiyormuş da. Allah'tan kamyoneti bağlamadık. Onu da bağlasaymışız hiç kalkamayacakmışız yerimizden. Beceriksiz tavşan. Uçağı süremedim demiyor da. Haydi otobüsle dönelim. Teşekkürler Süpermen. Haydi görüşmek üzere dostum. Sıradaki yarışmacılar Batman ile Superman. Ama Batman kendi başına yarışacak çünkü bu uçağa tek kişi binebiliyormuş. Arkasında da 3 tane küçük otomobil var arkadaşlar. Bakalım bu jet uçağıyla onları taşıyabilecek mi? Çok hızlı kalktı. Sanki çok yahat taşıyor. Şimdi ama arabalar sallanmaya başladı. Bu arada 2 tane araba var. Üçüncüsü yok. Galiba onu bağlayamadılar. Evet, tekerden çok güzel geçti Batman. Şimdi de dönüyor. İniş yapması gerekiyor. Oh, çok fena sallanıyor ama. Çok hızlı gidiyor. Böyle hızlı giderse uçak patlayabilir. Ben şimdiden söyleyeyim. Evet, yavaşladı şimdi. Frenleri açtı bakın. Oh, güzel indi. İndi. Duyuyor ve duydu. Çok basit bir iş oldu Batman için. Vay be, çok kolay oldu. Tebrikler Batman. İlk sen başardın dostum. Teşekkürler örümcek çocuk. 3. araba yok yalnız. Evet, 2 tane bağlamışsınız. Ay aksi. 3 tane bağladığımı sanıyordum. Yine de kazanma şansımız yüksek. Evet arkadaşlar, yarışmayı ilk bitiren Batman oldu. Bakalım başka bitirebilen olacak mı? Şimdi de Örümcek Baba ile Hulk yarışacak arkadaşlar. 3 tane araba bağlamışlar. Uf, kocaman bir nakliye uçağı bu. Yahat taşırlar diye düşünüyorum ama bakalım ne olacak. Örümcek Baba ve Hulk'tan sonra da Örümcek Bebek. Ondan sonra da Kaptan Amerika ve Flash yarışacak arkadaşlar. İşte gidiyorlar. Bu nakliye uçağını bulmamız iyi oldu örümcek adam. Çünkü bu uçakların işi zaten yük taşımak dostum. Evet Hulk. Ama bakalım böyle sallanan yükleri de taşıyabilecek mi? Çünkü sallandıkça uçağın dengesi bozuluyor. Evet dostum. Yükselmemiz gerekiyor. Bak arabalar önümüzde sallanıyor. Yüksel. Yeterli değil mi? Yeterli. Şimdi doğruluyorum ama. Evet, biraz daha yükselmemiz lazım. Haydi koca oğlan. Evet, tam ortasından geçeceğiz. Hayır. Bir anda alçaldık. Ne oldu örümcek adam? Bu uçak fazla yükseğe çıkamıyor galiba. Baksana, sanki ağır çekimde hareket ediyoruz. Çok yavaş. Haydi dostum. Dönmemiz gerekiyor. Evet Hulk. Dönüyorum dostum. Suya çakılmayalım. Şimdi yükseliyorum. Evet, güzel. Dön. Dönemiyorum. Hayır. Çok yavaş hareket ediyor Hulk. Yapabileceğim bir şey yoktu dostum. Evet dostum. Ah! Neredesin? Buradayım. Bu uçak çok güçlü ama çok yavaş hareket ediyor. Dönemedim tekerin içine doğru. Evet dostum.
Hazır mısın örümcek bebek? Evet hazırım. Hadi başla o zaman. Örümcek bebek uzaktan kumandalı bir F-16 ile 5 tane arabayı taşımaya çalışacak arkadaşlar. İşte gidiyorum. Hemencik de havalandın. Birazcık düşseydin bari. Ben böyle kalkış yapıyorum. Birden havalanıveriyorum. Usta pilotlar öyle uçar. Bak sen hiç duymamıştım ama hadi neyse. Arabaların çok fena sallanıyor ama. Hop. Tekerden geçtik. 5 tane arabayı bir jet uçağıyla taşıyor örümcek bebek. Aynısını Batman yapmıştı ama sadece 2 tane taşımıştı. Demek ki jet uçakları daha kolay taşıyor bu arabaları. Diğer uçaklar pek taşıyamadı. Ama bakalım iniş yapabilecek mi? Of çok sert indi. Hiçbiri de patlamadı. Çok güzel bir iniş yaptım. Çünkü usta pilotlar çok güzel iniş yapar. Ben de bir usta pilot örümcek bebek abiyim. Bakın nasıl götürüyorum arabaları. Tamam duy artık duy. Duydum. 5 tane araba taşıdı örümcek bebek. Minnacık arabalar ama olsun. Şu an yarışmanın birincisi örümcek bebek arkadaşlar. Örümcek bebek bravo sana. Teşekkür ederim çocuk. Son yarışmacılar Kaptan Amerika ile Flash. Onlar da minik arabalardan bağlamışlar ama 6 tane bağlamışlar. Ve uçakları daha büyük. Bakalım taşıyabilirlerse birinci onlar olur. Taşıyamazlarsa birinci örümcek bebek olacak. Sizce ne olacak? Ben de çok merak ediyorum. İşte Kaptan Amerika ile Flash gidiyorlar. Son yarışmacılar. Yüksel dostum yüksel. Şurada uçak var. Yükseliyorum. Çarptık mı? Olamaz. Arabalar takılmış uçağa. Devam et. Yükseliyorum Flash. Oh hayır. Aşağıya çekiyor bizi. Yükselemiyorum. Haydi dostum. Havalan artık. Havalandık. Duman geliyor. Motorlardan duman geliyor. Hayır olamaz. Minik arabalar alev topuna dönüştü ve uçağın altına girdi. Sonya'da uçak patladı. Şu işe bak. Enteresan bir yarış oldu bizim için. Evet dostum. Böylece yarışma bitti sayın seyirciler. Örümcek bebek 5 tane araba taşıyarak bugünkü tehlikeli yarışın birincisi oldu. Batman de ikinci oldu. 2 tane uçak taşıdılar. Kaptan Amerika ile Flash örümcek bebeğin bıraktığı uçağa çarptılar. Yoksa belki onlar da birinci olabilirdi. Örümcek bebeği tebrik ediyoruz. Ve bugün de sizinle vedalaşıyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.